Белгілі журналист Дана Нұржігіт пен әйгілі актер Әділ Ахмет бірігіп жаңа кино түсіріпті. Киноның аты «Анаға апаратын дара жол». Бізде Алматыда қызық болды. Алматыда ұстап алған көшеде жүгіріп келеді. Ана Барақолқының көшесінде түсіп жүгіріп жатқан кезде анау Барақолқыда адамдар шығып, базарға тиіп кеттің, базарға тиіп кеттің. Бір қыз ұнататын жігітін түсінде көре бергеннен кейін жатарда боянып жатады екен.